Чӑваш кинематографийӗн пуласлӑхӗ пурах. Пӗтӗм чӑвашсен «Асам» кинофестивальне пуҫаракансем ҫакна ҫирӗплетсех калаҫҫӗ. Черетлӗ виҫҫӗмӗш фестиваль ҫитес тунтикун Ҫеҫпӗл кинотеатрта уҫӑлать. Пӗтӗм чӑвашсен «Асам» кинофестивалӗ 2015-мӗш ҫултанпа киноискусствӑра ӗҫлекенсене те, куракансене те пӗр чӑмӑра пуҫтарать. Хальхинче те ҫаплах пулӗ. Мӗнпур чӑвашсене пӗрлештерекен уяв чӳк уйӑхӗн 13-мӗшӗнче пуҫланать, пӗр эрне пырать. Фестивале йӗркелекенсем ҫӗнӗлӗхсем тата кӗтменлӗхсем чылай пуласса шантараҫҫӗ. Конкурс программине пӗтӗмпе 9 документлӑ, 7 илемлӗ тата 2 анимаци фильмӗсем кӗртнӗ. Унсӑр пуҫне конкурса кӗмен 12 картина тӑратнӑ. Калас пулать, кӑҫал Турцинче пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк халӑхӗсен документлӑ фильмӗн кинофестивалӗ пулчӗ. Чылай-чылай нумай ҫулсем иртнӗ хыҫҫӑн чӑваш кино та унта ӗнтӗ эпир тӑратрӑмӑр, хутшӑнма пултарайтӑмӑр. Ҫакна киноконкурс ҫакна кӑтартса пачӗ документлӑ тӗнче чӑваш сӑнлӑ, чӑваш питлӗ, чӑваш чӗлхеллӗ тейӗпӗр ӗнтӗ кино кӗтет. Ҫавӑнта эпир те хутшӑнтӑмӑр, вара унта эп ыйтрӑм, тархасшӑн ҫак ӗҫсене пирӗн кинофестивале хутшӑнма ирӗк парӑр-ха тесе. Вӗсем пире нумайӑшне ирӗк пачӗҫ. Эп ҫавӑнпа та сире ҫав фильмсене уйрӑмах курма сӗнетӗп. Курмалли-пӗлмелли вара кинофестивальте чылай пулать. Пӗтӗмпе кинофильмсене 18 номинаципе хаклӗҫ. Ачасене мультфильмсем кӑтартӗҫ. Кинофильм авторӗсемпе вара тӗлпулусем, ӑсталӑх класӗсем иртӗҫ. Вӗсемпе Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнче кино тата электронлӑ документацисен архивӗнче, ҫавӑн пекех Ҫеҫпӗл кинотеатрта тӳлевсӗрех курма май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов.